Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Selamat hari Minggu, Madihita, Horas. Tapukama parminggota, martangiang nahoho mahita. Amin. Marende mahita sian bukende nomor 20 ayat sada sahat rodi 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Ditimbang rohanami do ale debata, asini roham, di parsitongaan ni Joromi. Suman tu goarmu do baritam ale debata, ro di ujung ni tanoon, gok hati goran do siamumi. Timbul do Jahoba, jala pujion situtu di bagasan hutani debatata, di atas dolok haba dia onai, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata na sangap jalan abadia, diramoti jala digonggomi hodo huriamar hite-hite tondimi. Dibaheni hupangido hami nuaing tuho. Lehon madihami roha pangoloion. Asa marlasni roha hami mangulahon na didokmu songon pangoloi ni anak tu amana. Saya pararat maharajaonmu. Jala saya tambai ganu pari bilangan ni akana porsea diho. Asalam tarbarita goarmu nabadiai. Jala dapotan hanguluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
Tangi ho kamu ma patik ni debata di minggu pa 24 tonon dung Trinitatisan ima sian patik parjolo sahatro di patik paopaton songonon didok. Patik parjolo, au do Jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di banua ginjang dohot na di banua tongaon. Ro di bagasan aek na ditorun di tano yang gotungga besi sombaon manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna. Ai hona uhum na dosogot akan na marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamu ma pabadiau nari minggui di nonomari ma ulahamu nasa si ulaonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro dipinahanmu, ro diisi ni hutani halak pe, namang ebati hutam. Ai dinaonomari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do umbaena di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rap mangido gogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulah nohombar tu patikmi. Amen. Tatopo timado sata tujoloni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para siro hami binda hami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi.
di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladanga dong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut na dohami manimbil sian akadalanmu. Macai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Saya unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalosion nami. Saya ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati ma roham, di dosa nami nagodangi. Amen. Tabege mahata baga-baga taringat tu hasesani dosa. Mucat pe akadolok jala humutal akarobean. Alayang go parasi ni rohaku naso tupa mucat siako. Jala pada ni hadameoku naso tupa muhmordit. Nina Jahoba siasiho. Hasangapon madidebata na diginjang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di minggu 24 tondung trinta tison, ima sian Daniel 12 ayat sada saat rodisia, margat tisoring mahita manjahasa. Dungi ditiki ujui hehema si Mikael, induk nabalgai na hehe humokop aka anak ni bangsom. Jadi masa matiki hagogotan na sodung dumatangi, olat ni dungadong bangso, sahat ro ditiki panipuli. Alai apala ditiki nasasadaima malua bangsom luhut akan najupang tersurat di bagasan pustaha hangoluan. Jala halak akan patas marroha marsinondang sogot songon sondang ni langit. Jala nasida akana manugu-nugu torop halak tu hati goran marsinondang sogot songon bintang rodi saleleng-lelengna. Dungi mardida ma'au, Daniel, gabe ida ma, jongjong disi dua halak na asing, nasada di bari baon ni batang aihi, nasada nari di bari banai. Dungi hubegema suara ni bawa namar pakaian hori na jongjong di atas aek di batang aihi. Laos di batol-tol matangan nasi amun dohot hambirang dopak banua ginjang. Asa marmang-mang ibana tu ibana na mangolu saleleng-lelengna. Ikon jolo salpu sada tiki, dua tiki, dohot satonga tiki, naong binuhul hian. Jala dungpes
sohot parserahani pasi-pasi sian bangso nabadiai ipe asa marujung saluhut nai. Alai nina ibana ma lao maho ale Daniel aikon buni jala tarsahap akahatai sahat rodi tiki panipuli. Ima sahatna martua ma akana tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amen. Taha tindak ko maha porsiaon tai songon na hina tindak kon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabian seton di porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na mau na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua torudung di tanong na mulak mangolo di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolo dohot na mate au porsea di tondi barbadia jala adong sada huria nabadia, huria hatau panihalak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging nihalak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Horas, selamat hari Minggu ma dihamu amanami nanami. Di jauhan kami mat titing di Huriakta, HKBP Rawamangun, di hari Minggu tanggal 14 November 2021. Permingguan di Huriakta HKBP Rawamangun, permingguan sadarion, Minggu 14 November 2021 di Patupa pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu menang pukul sada, pukul 4:30 dohot pukul 7, dohot haton tuan sada, daya tampung di gereja holan 375 halak setiap permingguan. 2. Ruas nalaing perminggu nunga majalo vaksin paduahon. Tolu.
Andorang so masuk tu gereja, jolo check in di aplikasi peduli lindungan dohot HKBP Rawamangun. Opat, dung haluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi peduli lindungi. 5, tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude permingguan ini dipatu pemerhite tatap muka dohot live streaming. Minggu ujung tahun parhuriaun manang perningotan di Akana Monding. Hari Minggu tanggal 21 November 2021 ima minggu ujung tahun parhuriaun jala perningotan di akar ruas Namonding. Di sude permingguan di jahawan ma akar ruas Namonding di setahun parhuriaun. Sude kegiatan kategorial manang punguan masohok majolo di bulan Desember 2021 saat tu bulan Januari 2022. Jala mulauta mamuse di bulan Februari 2022. Penutupan pertandingan week. Hombar tu minggu ujung tahun parhuriaun 21 November 2021. Pertandingan week hari Rabu tanggal 10 November 2021 pukul 7 borngin ima pertandingan week penutup di tahun on. Nah di patupa tetap muka di gereja dohot live streaming marhite YouTube sude ruas ni huriata sama dohoti pertanyaan ini di gereja manang di Jabut Tabi. Sidi khusus naing mulaut tama pengajarion tu sidi khusus pinangido tu sude pelajar sidi khusus naung mendaftar asa roman dohoti pengajarion ini hari Senin tanggal 15 November 2021 pukul 10 siang menang pukul 7 borngin di ruang Lukas. Sinode Distrik. Hari Rabu dohot sahat hari Kamis 10 November 2021 dipatupa do Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP. Utusan ni huriata HKBP Rawamangun tolu halak ima Pendeta Bandar Siburian menang Pendeta Resota Situa Insinyur Jonifer Timbul Sahala Panjaitan, sian utusan para lado, dohot insinyur, amang insinyur James Sianipar, utusan sian ruas. Tatangnya koma asa denggan mardalan suinodei, bahin sangap di guarni Tuhata. Seksi lansia. Hari Kamis tanggal 10 November 2021 jam 10, seksi lansia patupaon kebaktian Padang di Taman Bunga Wiladitika, Cibubur, Niuluhoni Pandita Osator Simajuntak. Tu seksi lansia asa hadir tepat waktu. Renovasi Lukas dohot penambahan AC gereja. Disekapi huriata do laho merenovasi gedung Lukas asa boi dipakai dohot dengan dohot menambah AC di ruang gereja. Hombartusi nunga dibentuk tim laho mendesain dohot membahen estimasi biaya. Rincian boy biaya boy malijaha di harotas titing manang web HKBP Rawamangun. Marhitohon di sosohon tu sude ruas ni huriata asa dohot berpartisipasi mengalehon sumbangan marhite uang barang manang material. Tuhatama patuluson aka sakapta jala sude ruas ni huriata di pasu-pasu tuhata. Paborhaton dohot paujakon pandita. Hombar tu surat haputusan eporus, taringot tu mutasi pandita HKBP, fungsional HKBP, IMA, SADA, Pendeta Enrico Lambok Sinaga, pandita fungsional HKBP Rawamangun, gabe pandita fungsional di HKBP Tebet Resort Tebet. Paduahon, pandita Johnny P. Rumah Horbo, Pendeta HKBP Resort Labuhan Ruku 2 Gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Rawamangun. Hari Minggu Sadarion 14 November 2021 di mingguan pukul 10 patu pautama acara parborhaton dohot paujakon Pandita Niuluhon di Pareses HKBP Distrik Walu Jakarta. Nah diwakili amang Pandita Bandar Siburian dohot Pendeta Benhard Pangaribuan Ganup parmingguan
papungu palian do hita laho pasahatota tu Pendeta Enrico Lambok Sinaga, songon borhat di pakobasion na sida saliling di huriat HKBP Romangun. Jala boido ditransfer tu Bank Mandiri nomor rekening 006 00 sada 07 274 sada 4 atas nama Enrico Sinaga. Dung sidung acara di gereja Patupata do Ramatama di Sopo Timotius. Pilihan tahun 2020 sada. Ruas naong pasahaton pilihan tahun 2020 sada dang sikop dope songon na tanggar hon di tahun on. Mau lihatnya mah di ruas ni huriata naung pasahat pilihan tahun na. Tuaka ruas na so mangalihon pilihan tahun 2020 sada, dope boy ma di pasahat tu huria songon tanda hamuliatona diaka pasu-pasu naung tajalosian tuhata. Digital pipe organ. Nunga saut tatuhor sada unit digital pipe organ merek Johannes Studio 370 jala resmi honon ni Pendeta Resort Masadarion tanggal 18 November 2020 sada di permingguan pukul 10. Organi ima hasil sian penggalangan dana seksi musik Dewan Marturia sian bulan Juni nasalpu mau lihatnya mah di sude ruas donatur dohot simpatisan naung mengurupi pengadaan organi. Anggiat ma marhite organ naib baruon lam tudenggana pelayanan musik di Huriata. Ruas natambang. Keluarga Ramses Pasaribu, inatai punia Selianti Boru Silitonga, rap dohot tolu halak anak nasida, Rosian Gereja HKBP Resort Medan Sada Teladan. Alamat Jalan Pulau Mas Barat 5 Romawi A nomor pitu Pulau Mas Jakarta Timur Wik Pulau Mas Kampung Baru. Titing Neng Marbagas. Titing Parjolo. Neng Majalo pasu-pasu perbagasan ma Fredik Bagner si Tanggang ruas ni HKBP Buhit Samosir anak ni Amata Berman Sitanggang tubuh ni Nata Asima Boru Nenggolan dohot Orwana Jessica Tika Bonasari Boru Silalahi ruas ni HKBP Romangun Wik Utan Kayu Manis Boru ni Amata Bob Silalahi tubuh ni Inata Rita Boru Simorangkir pamasu-masuan hari Jumat 26 November 2020 sada pukul sia di gereja HKBP Resort Romangun Jakarta Timur. Tintik paduahon, Parjolo, Neng Manjalo pasu-pasu perbagasan ma Antonius Silitonga, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan, anak ni Amata Washington Sahala Silitonga Nahinan, tubuh ni Nata Jumpa Ukur Buru Paranginangin Nahinan, Dohot Orwana, Desli Rumondang Buru Nainggolan, ruas ni HKBP Resort Kalideres, Jakarta Barat, Borunia Mata Derita Nainggolan, Tubuni Inata Eklesi Hendi Boru Tambunan, pamasu-masuan hari Jumat 10 November 2020 sada di gereja HKBP Resort Cijantung Jakarta Timur. Paduahon, Neng Manjolo pasu-pasu perbagasan ma Rianto Nainggolan, ruas ni HKBP Resort Mampang Jakarta Selatan, anak ni Amata Tahan Nenggolan Nahinan, tubuh ni Inata Paulina Marisi Borusitorus, dohot Orwana Angelina Desnatalia Boruna Pitupulu, ruas ni HKBP Resort Romangun Wik Utan Kayu Manis, Boru ni Amata Anton Napitupulu, tubuh ni Inata Lisbeth Borusitorus, pamasu-masuan hari Sabtu 20 November 2020 sada di gereja HKBP Resort Mampang, Jakarta Selatan. Patuluhon, Neng Manjolo pasu-pasu perbagasan ma, Frederick Yohanes Panjaitan, ruas ni HKBP Romangun, Wik Kampung Ambon, anak ni Amata Edison Panjaitan Nahinan, tubuh ni Inata Marintan Buruhutapea, dohot Orwana Tia Santika Boru Situmorang, ruas ni HKBP
Depok Sada, Borunia Mata Musa Situmorang Nahinan, Tubuh Ninata Marida Basania Borus Sihotang, pamasu-masuan hari Sabtu 20 November 2020 Sada pukul siang di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama sumasu nasida gabe para saripeo nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhata. Titing tambahan ruas namar sahid. Nyonya Tampu Bolon Boru Simajuntak, Sianwik Kampung Pertanian, Sonari dirawat di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, lantai pitu, kamar 710 onom. Dung sidung manjahat titingon adong do panorangion sian panitia Natal ni Huriata. Pelian dohat aka uduk ni buah-buah tajahama di harotas titing naung pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu-pata bahen sangap di gewarna. Songonima titing di Huriata minggu sadarion. Horasma di hita sude, amang, enang, sude ruas ni Huriata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Ala neng masuk ma Huriata tu bulan Desember, nunga di pasikop Huria, panitia Natal, ima dalam rangka Natal Tahun Baru 2020 sada dohot Tahun Baru 2022. Ala ni disonjong-jong rohami, mewakili panitia Natal majahahon barita horas ala menyambut perayaan Natal tahun baru i jala pemberitahuan maon tu sude ruas ni Huriata. Hujahon majo di bagasan bahasa Indonesia. Shalom horas. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Kami dari Panitia Natal 25 Desember 2021 dan Tahun Baru 1 Januari 2022 HKBP Rawamangun yang diangkat pada tanggal 17 Oktober 2021 ingin menyapa kita semua dan menginformasikan kegiatan kepada semua jemaat yang hadir pada kebaktian ini. Yang pertama, kegiatan perayaan Natal dan Tahun Baru. Sampai tanggal 14 November 2021 sudah terdaftar 12 agenda acara Natal dan Tahun Baru di gereja kita. Informasi ini detailnya dapat dilihat di warta jemaat kita. Pengajuan kegiatan acara perayaan Natal dan Tahun Baru oleh berbagai wik, dewan, seksi, dan pihak di luar gereja ini akan kita tutup pada tanggal 15 November 2021. Sudah kita laksanakan pada tanggal 11, 12, dan 13 November 2021 acara bersih gereja yang diikuti oleh jemaat semua week dari 21 week. Untuk melihat kegiatan ini dapat kita kunjungi di channel YouTube HKBP. Sedang berlanjut 14 kegiatan anak-anak sekolah minggu kita yang nantinya akan berpuncak di Natal sekolah minggu pada acara puncak tersebut. Yang kedua, pencarian dana. Pencarian dana untuk Natal kali ini harus dilakukan karena kondisi pandemi ini membuat gereja kita tidak memungkinkan untuk memenuhi kebutuhan Natal dan operasional yang ada. Upaya yang kami lakukan untuk itu adalah pertama, penjualan kalender gereja kita di tahun 2022 yang isinya adalah gambar kegiatan kita dan juga informasi kegiatan penting di gereja kita. Yang kedua, proposal dan kegiatan kreatif lainnya. Yang ketiga, persembahan yang akan diadakan pada hari Minggu tanggal 28 November
2021 ini. Jadi nanti akan ada penyampaian kalender kepada kita semua, dan kalender itu adalah kalender HKBP khusus Rawamangun. Untuk itu kami mengharapkan dukungan dari kita semua Manginang, baik itu doa, usaha, dan dana untuk mensukseskan acara perayaan Natal dan Tahun Baru ini. Demikianlah atas perhatian kita semua, kami Panitia Natal, perayaan Natal tahun 2021 dan Tahun Baru 2022 mengucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Terima kasih. Tapasada marohata martang yang mahita. Dame ne debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian Tuhata dihamua kadamang dainang hahaanggi pinaribot na adong di bagas joron, nang dihita na di bagas tabi, hata nidebata di minggu na parpudi trinitatis, at dorang so minggu naro, hita masuk 7 tahun parhuriauta, molo di hita HKBP ujung tahun parhuriaun, na yang masuk mahita musik tutab baru huria. Alani dihamak kadamang dainang hatan dibata natar surat di Evangelium Markus biddu 10 tolu. Mamuk kamay siya na esada satu ayat na pabaluhon. Hujaha sama tu hita saluna. Laho tumadikon bagas joroi ninna sahalak sisian nama madok ibana. Bereng maguru nami. Uli niakka batuon. Doho tongam niakka jabuon. Ala ninna Yesus ma madok ibana. Didahodo jabu akkana bulunon. Dang pasobuon. Nanggo 2 batu mertiddi-tiddi naso gargaronna. Dungi ujuhud duliba na didolo jetun todokon joroi puli ma disukun si Petrus, si Yakobus, si Yohanes, dohot si Andreas ibana. Paboa matuhami adigam masai jala dia matadana paboa nasonggop ma salunay jala dihatau Yesus ma tunasida songonon jaga mahamu
sotung dililuho kalak kamu. Ay lado narosogot manuluk guarhu akan namadok. Ahu doi, gabi toro malilu bayanon nasida. Asa ngolo dibege hamu barita nyaka hamu suon, ro digaur nina marmusu, unak kamu tarsonggot. Dan terbahen soma sakai alai dang hidupe ujungna. Aina hehe dosogo bangso maraloho bangso. Harajaon maralohon harajaon. Masama nang laho merluhat. Masama nang halion. Permulaan ni pabebion nadoi di sido sahak. Hurian tu hatta di hamuaka manginang hanggi pinaribot di bagasan joroni Tuhan di bagasan minggon ia temata di bagasan sadarion di minggu na pasap 24 dung tritatis dungo mahamo unang lilu. Molidok kata dungo berarti berjaga-jaga, berarti waspada. Ate, molo arong dua pangatusion madungoi, ya. Bolo misalnya majolo di bagasan bahasa Inggris, molo didokko ni mana dungo imana gerap. Alai molo dungo wake up. Jadi dua pangatusionon. Gerap inna. Bodi bana dungo buka si malolongna aledang marna hehe siya puduman. Ido. Jadi holang namar gula say may pudumani. Siya dunga dungo ho nunga. Imatong gerap magwarni. Ale meledok kon wake up, dak cukup holang si malolong na buka. Ale pitor hehe bana, pitor hidati bana, pitor nang dibuat ulon na. Jadi arong dua lapatan ni dungo di bagasang ngulu ni solma. Alai dungo di bagasat turpuk tasadarion, moloboy au mangalapati. Ima pitor hidat, pitor waspada, jala pitor torang si malolongi. Jadi mulai dokot terpukta temata di basaun sadarion dungo mahamuina sesuatu yang mengajak kepada kita supaya setiap orang itu waspada. Dang mermeam-meambe. Dang sipata di babol lang si malolong na dungi pipit alay parbinigyan na makuling ibigay. Dang bermalas-malasab be. Buasa songoni di dokot temata di bagasan manugoton dungo mahamuin na. Asa boido sian awalna sian bonana tersunggul dirita. Jadi molo di bagasan ngulu ni solma molo idok kemon apa ya mudum-mudum manuk inta sapala arong manuk tu pitui pitor jaga jale dok konak kaning unang lilu jadi bodo halak ala sudungoi bana ala suaspade bana ala so terjaga ba na lilu. Gudang do halak ala maila manukun lilu ibana. Marputar-putar isi. Haru hamu teh kamangin oni molola hamu tu pesta. Ngarong yan map sonari. Ngalebi gampang ale map peolo do salah. Jalan terusin na, HP gabi buntu. Putar balikin na. Ang do songoni. Manang ada orang sarong map boy do halak. Isukun, sukum mama, sukum amailau, toy mata torut combain na.
Hape terus kebiar putar-putar mon. Sahat tu na pesta pangadetion dang marnajuk pang pesta. Boy do hala songoni lilu, ala memang mailay bana. Ala memang dang oloy bana. Gabi mapar. Dang jelas arahna. Dang jelas tujuanna. Di hamak kadonga sapor seao damang dainang haanggi pinaribot molo hubua PT maniturpukta mardomu mai tubagasa jamitatta sadarion. Kalau firman Tuhan mengatakan waspadalah jangan sesat, manang dungo mahamu unang lilu, ala memang macai gudang dope halak mangalapati, manghutton Kristus ikut di bagasan hasonangan do. Manghutton Kristus ikon saya terus dari bagasan las di roha. Manghutto Kristus unang nyarroa kapadelean, unang nyarroa kaparukilon. Alay manghutto Kristus molak kahata na deba marutung mayat terus. Maka narong do istilah akadamang dainang teologi sukses gorna. Jadi mulai dokot teologi sukses bolo ijamita honaka hamba Tuhan di huria kanadeba molo ho milik Tuhan molo ho naposoni Tuhan dang tarbahemu rugi ho dingulum ikko gabe ulu doho dang gabe ihur inna habe satabi kadamang dainang dang adong ulu molo sarong ihur ate molo dikemas dangi alai kudang do halak mangalapati i seolah-olah molo di bagasat Tuhan ngolum bagabe sukses mau gawe marutung ma. Nah tapi di bagasan katanyang ta saya taruh kodoi pasu-pasu mahami ali Tuhan itu tangyang ta dah ate itu tangyang ta ganup tikki hita mangido ganup tikki hita martangyang saya pangido di tutuhani. Alai unang gabe sada statement na palubihu di tonga-tonga na porsea seolah-olah ketika kita harus di hadapan Tuhan maka semua itu harus kita terima di hadapannya. Alani macegurang do halak madele molo hira-hira menurut haporsionna dang ditangyo Tuhan ditangyangna. Ay gitu dah. Asya martangyangi betu Tuhanon. Dan ibege tangyang niba. Ay halahan sehahu bege martangyang mamora do. Ia halahan sehahu bereng berminggu. Bailet Tuhan itu. Ya iba terus martangyang, terus iba berminggu. Ay songon namal do Tuhan mangalet iba. Gabi songon ima anon kita merlapatan taringot tu teologi sukseso. Hape di tengah-tengahnya kapar ngoluatta dang gabe i ujung ni haporsiota. Dan gabe narikot di tengah-tengah di portibion gabe ujung niha haporsiota. Tang nasa perlu hita kadamang dainang mamora. Tang nasa perlu hita marhepeng. Tang nasa perlu hita karejo. Macai di hapor luhod do, jalan macai tahapor luhod do, akan ngolu di tengah di portibion. Alai unang lupa hita. Bahwa kalau pengkhotbah katakan segala sesuatu ada waktunya, ada masanya. Jalala sidope dibereng akasisian di Tuhan Yesus, termasuk masih Petrus, si Yakobus, si Yohanes, si Andreas. Nangpe dung sisean ni Tuhan Yesus nasida, alai macai di hari koton nasida dope, akan ngulu ni portibion. Masa macai lau dope rohana, di ngulu ni portibion. Macai condong dope pakilalana, di ngulu portibion. Ay bodo halak marminggu, song kita maju menunggu tuon. Ngatali rohatta. Ali bodo di tengah-tengah ni perminggu ni kadamang dainang. Selau rohatta tulauta. Apalagi sahira narugi bana nasa minggon bertiga-tiga.
manang berbisnis, minggu majuawin na, asa songon na tenang jo pikirakuin na. Alay dang dilehon, gok rohana lah marminggui. Bodi mana hudulison, mari tepe jolma ale pikiran na sama ginong itu bisnis non. Ngarugi sa minggu bah mana teh. Bodo nang mula naingo sa minggon, ay maloro tu gerejon nang bodo nang mula ki. Dakaru dileo rohana tutuhani. So ni doang di hutan nami. Marminggu. Pas mamartangiang, o pengalaman nyata don. Holang rouden meribusi sudah ruasi satu orang mulai tu jabu nama duduk abikna. Itu. Pas mari de bahera sudah jolmo tu dia mulau. Bahabit tu sotong marain na. Dang tu per minggu ni. Arong do dang mulai mana na sanga mula. Ale rohana aku mari cima musaikan nona 2 helion inna. Dakaru di leer rohanai. Jadi halak naso mangale rohana base tong do manginongi di rohanai akang ngulu ni portivio. Iro sipata ado da aledak sude. Boy do halak mulak mutung rotu garejon nang mangido asalong karjo pakilalen na. Hape dang tabu musik para gede misalna salah-salah para gede misalna maragedda. Dang tabu deon. Taba musik jamite dang tabu. Mutung mam sa imana mulak. Mutung ro, mutung mulak. Bodo sonak kadamang dainang. Ala di bagasang ngolo do pe. Ido na pinatuduhon yakkan ni sisian ni Tuhan Yesus. Nang pe sisian ni Tuhan Yesus na sida. Alay macariko do pe dilala na sida. Akka haportibionon. Diuji na sida do maddo tu Yesus. Dung Yesus manadikko bagas joroi. Guru nami. Uli nyak kebetuan. Dohot tongam nyak kejabuon. Itu dah. Budak tiak kamanginang dapor rohatai. Molo di hutanami na julu. Jarang do jabu na bagak. Jadi molang jabu na bagak. Topuang jabu na belga. Tahun namis di ala heu do pegudangan. Satu nga beton inna boloisan satu nga beton. Dang mar plester rope. Holang batu na rope. Dungi papam pak. Dangi. Ang dope holang rubier o kanasing. Ale bolang pitorang jabu na beton. Mar plester. Nang peso mar karami dope. Ngana more dok koni. Ngagurang mar pikir. Wah. Dakya biar alangan ikanasi nate. Holang jagal na mare alangan. Inna roha mas pata. Hape holang jabu na songoni. Jala molo arong kuta nami songoni. Molo lawi batu gareja. Dang boy toru siba memereng tujolo. Ikut semenai dari baru pak jabu double gay. Ala kete pata jono gereja musik. Jadi bolo lawi batu gereja misalnya hira-hira otik di dia do di permisu-misuan si Julion. Molo sima jabu jonok termenai dari ba. Jadi mungkin bangga do perjawi. Asal na lewa ibereng jauh tate. Alai naulina na ujui. Jalaido di sekolah kasesian Tuhan Yesus. Dia mau berkomunikasi dengan Yesus. Taringot hinauli. Niak bagas joro di hati. Hinauli ni bagas joro. Nama ceta di hati. Jala kebanggaan tersendiri. Nasida. Dihilala nasida. Molo uli bagas joro. Inganan ni Tuhan Yesus. Boima sude paroholas ni roha. Mereka sangat bangga dengan buatan tangan manusia. Jala bangga do nasida makilala bagas joroi gawe nau sirlep karena memang terbuat dari emas jala belgana susun. Di paadop nasida doi tu pelayanan di Tuhan Yesus aron yang dohon Tuhan Yesus on. Boloh patong kami si songonon. Ale Roma Tuhan Yesus madokon. Dang pasobuon nanggo 2 betu mertidi-tidi naso gargarona. Lapatanna Yesus mengatakan unang gabe holang haporsyomu ala nigogo hinauli ni portibio. Unang gabe mago haporsyomu holang ala ni condong tu portibio.
Gudang do halap babir mate. Nape ngopung-ngopung. Ngasada-sada hosana, ngamarulun na dia. Opung. Buha paradi marohamda. Pasada maroham di ngomatong. Dangi. Lo amang. Dia buha, ang dope panggidomu. Jadi mau lo di HKBP, mau lo ulun na dia, neneng mati namai. Alam memang tiki sada-sada hosani namar saya to di jopat di tatong. Aket din na tas na belga di Ramangun on, alirang arong be. Boleh wapat di ten na isira tas penjauh nyawa din na. Bolo marulan na be ang arobe tas penjauhnya. Ay belga situ tumu saya entong, hira tas di dokter. Lagi. Hapet niat tang si songoni. Arlo pe pangido bupung. Ai mana? Unang majol lawanya nao. Ai go do pe utang ni halak tua win. Bah. Tinggal homara poangi. Tak pola bai. Omba ni. So harumati do pe au. Ngapit terubur ko majalo golak ko do maswin. Ipikir do pe. Hapenya umur na nga maru 20 tahun, 10 tahun. Anong bolong mati yaw, tu dia mare kahaumay, tu dia mati jabon, berbeda manong kelek ko sudah do pikiri. Dahil pasar perohana. Ada songoni bupung nga metuo, dangpat dita, ay portibi do pe namar lakwin na musik. Odo. Nang di badomu pikiran ni sisianna itu pikiran di Yesus. Taringot tuhina uli di Portibion. Doho sikap ni Yesus na melayani di tengah-tengah di Portibion. Ay bodo gudang motivasi ni halak melayani di tengah-tengah ni hasianganon. Bodo gudang tujuan ni halak melayani di tengah-tengah ni hasianganon. Bodo tinggal pelayanan di tengah-tengah ni huria alan yakka ulaun di Portibio. Dang merminggu hinang amang dang bah diarisa paham mermingguin. Nate. HP arisan ulang nama jalong arisan itu. Ala liling makata itu ema tokim maben ibadah ulang martangi yang merid di martangi yang amin kasabin. Bodo tinggal ulaun di huria ala nak kapar pestahun. Mudah-mudahan dang di Ramangun nanti. Bodo mana dang merminggu ala arisa di Jabuna. Mangalopa ikan mas, mangalopa sasang, mangalopa panggang. Mulai mana belajar jam 4 pagi. Sahak mai tu jam air dia pusat perarisan. Sahak matu jam 2. Dang ngalu aja betong. Dang merminggu be. Apa buah boleh sangkau di mana berminggu maduguk nih, jamono misalnya. Urang nusangkau nih, bahasa marminggu hinang, mada ngalu jauh, ari sedih jauh nami. Gabe mai pagulut-gulut. Apa nggak gampangnya nanti kainang ali molak akapar hepeng dote, bolo par hepeng tinggal mana telepon nama teh, memesan catering. Tangi. HP adul dua lu ni Yesus, alus ni Yesus tuak kasih sianai, sangat berbeda. Jawaban Yesus kepada murid-muridnya dari apa yang telah diberikan oleh Yesus kepada mereka. Unang magulut haulioni Portibion. Ternyata bagas jorne bata lengsedo habisdo dong rohalak Romawi lau menggempur Yerusalem bagas nauli namar lapis masih nabelgai naboloni gabesega do hancur do dangadongi satokid doi. Sudah akan berlalu. Tetapi yang tidak berlalu dalam hidup manusia, hatimu, haporsyommu. Soto ngadong nama noluk haporsyommi. Boleh tak kada mangdainang di Portibion mangulu. Ali terus ta jagahon rohatai. Terus ta jagahon toditai. Itu. Ngagudak kalak tergerus beribadah
alanya kalau mau rohani perdagingon na. Bamole ate madohono tutuhani ate. Ang dapat nang guna na jaga jarak kake. So kung berminggu di HKBP. Hadua pemalu jaga jarak be unama kata-katai betong. Itu dah. Ay biasanya malu HKBP tiki rapat-rapat songonon. Dang di luar, dang di bagas makatai terus. Ate. Dang namar lomon ni rohai besongono jarak ni ba. Ari alay ngaterlate hita na piga-piga bulan na ate kamangin ate. Jadi mulu hadua rap udulat tamusek opak sa bangku batong masongo ni hita hohom ate. Ini dokot tepuk tahun. Nggak gudak kalak sonari holang mamikirhon. Akang ngulu persatokinan. Dang mamikirhon ngulu na ng ro. Akang ngulu pardagingon. Dang mamikirhon ngulu ari sogot. Jale dok na kasih sene. Hadiga masonggopi. Ternyata mereka juga penasaran. Adiga ma akan idok misonggop di tengah-tengah di Portibion. Ternyata apa yang telah terjadi di dalam Alkitab kita beratus tahun, beribu-ribu tahun. Nunga masai di tengah-tengah di nguluta. Bakal idok ko do penak nison. Idangi do pe ujungna. Pabebeon na do pe, patumonan na do pe, perjolo na do pe. Ngagudang halak. Ngagudang hagaoron. Mabay si pata. Boy lilu hita. Pabereng makadamang dainang. Dito katongan yang kanguluta. Gumacay gudang halak lilu. Ala nasoy jaga hotod dina. Bodi mana lilu ala ni geleng na. Palilik ku geleng no sarjana sampai 10 tahun dang marna tamat. Bodo gabi lilu mana? Tebuam maju tu namalon. Sotong gabi ala ni dosen na ido inna. Hape na otoro geleng nonotong. Apalagi musik saya terus sila no na bapak na hepeng. Ibu matu namalo. Iloma nason hado bambu suruh mai katong atenna. Ai dia do hado muan di parbinoto do bulu katongan boy tam sarjana. Hape naroi aka perminggu doi. Nalilingan belum sa nyamat taon haro na ngate. Holang oti-oti do baro-baro nain dadang marna belum inna. Ibuan tok kana malo. Lambongkak. Hape arong do dokter. Arong do paramedis. Arong do malo. Dangoli mana sih? Apalagi do pe nasanga akana marahamarangi berbedai. Mularong saoti kakak akka topu di tonga-tongan akka namarhamaranggion sahit. Sotong gabi balik kaporsion na. Kurasa na berbedai do to akangmu gabi sonok kita inda musik. Matsa gudang halam abalilu. Di tengah-tengah di Portibion. Molo saya dilapati mana do. Akka hagugon di Portibion. Masa doi. Haka oron. Na berbeda karena marhamaranggi. Bodo di luha porsiaon. Bodo di luha porsiaon. Ang dope halak mendokon. Dang ola merminggu boleh hidup maragedain na. Itu dah. Apalagi misalnya marhamaranggi. Apalah abang na. Sahuria mah halahi misalnya. Situ musi abang non. Berbeda halahi. Dang marminggu mana? Saleleng ibar rosternya abang non dang oleh mana marminggu. Mana to puluh bay mana pas maraget da bang non ngaroy mana marminggu mulai mana tu sasaping. Lilo ha porsion. Malah berengi magur ha porsyak kunna. Bau nek pa berengi itu tu si malolong naktong. Iba kacamata kudai. Malu jolo ma dopak jolo mana hudul, jolo hudul imana dopak pudi mai mana hudul. Lo mai bigi-bigi. Kan? Anong doi. Gurang do akka hagaoron. Nomor 2 mu akka hita. Nomor keluarga. Nomor 2 mu akka nama rahamarangi. Nomor 2 mu akka nomor 2 saripe. Gurang do lilu. Ala niaha. Ala saya gahagogon di Portibion do peta pakai.
Jadi apalagi aka repenisi tua teh. Unang songgaki hamak kamata. Moloro tu gereja. Ay nahatau bakko moloro tu gereja. Hiraho nama padita ape ho parpudi yang bulak. Nga sudah mula dong amo ho parpudin ape naung nya nulon na. Ngate. Najolo hingo do bapakku situ ya. Mulai minggu tu gereja sehali dosa dari seminggu margereja. Pukul 10 do hutanami. Ale ulo lalak mau jam gabe jam 11. Tetak do marminggu kita pukul 10 na jadi bolor pangarato ngaro potong 10 ale masuk jam 11. Ai boha di utau-utau naroha masih pata. Nang marna maju naroha kan. Hari minggu nai pitor suruh do omak nami. Omak nisenu. Pature bajuki. Jadi botarik hari Sabtu, ngai pature, sepatuna, kaos kakina, jasna, bajuna, dasina, ngai sakot to disi. Ringgas do mak namion. Ale sebalikna bajuna marang pature. Jadi bola nang marminggu gabe ribu mak namion. Ya baju ni bapak nami pature, baju ring pature. Ya sal marminggu, dia si patuk kina, apa itu ripodoman. Idia harnet tuin na hape ngasako iuluna. Misalnya. Tak takas pangara diuni. Hape dipanggil turpuk tadi bagasa tikyon nak kaning di bagasa goknya kahagaoron, di bagasa nigoknya kaparmusuon, narong di tonga-tonga ni nguluta, dungo maham. Jangan mau terkecoh. Jangan mau terseret. Gitu. Molo soarong binege barita na takas, unang pinadok. Ninna tu ninna. Unang. Gabe ano gabe. Terjer ko tamon. Ikut takas. Ayalo do mura. Molo dongan moldo ate. Ido. Molo alo do boi mura. Murai hita maralo tu halak. Ale bolo mardongat do macemol. HP mulai terputar down. Ketika kita diajak untuk selalu waspada di tengah-tengah hidup kita, apalagi di tengah-tengah hidup akhir zaman parusia, penantian kita kepada Tuhan. Akhir dokon, setialah sampai akhir. Maka di dokon di sada Petrus bidu 5 ayat 1 syirik songono. Torang marohamuna, dungo mahamu. Nama tahu-tahu do alumuna si bolisi. Songo babiak nama ruang mengalului si bodutonna. Gomos mahamu mengalui ba nama hite-hite haporsiao. Ingot hamu ma dang tarpai sesonggop akka haporsuho si songoni nang tuakka hahanggi muna na di portibion. Bahwa zaman kita sekarang lah zaman paraloan, pertentangan yang maci sengit. Alai ise namar gugu di bagasa Tuhani. Ibana dos parmonang. Tiok mana diho? Monarong nama betu palmi. Ya. Unang talu hita. Molarong edde ni akan netutua nalasal pudo suri portibio tohodi. Ye hado berseluruh songonon. Hamunaniku. Kan seulo dosi pata setebi ompong ipon ni natorasna. Ibam bolo 5 iso di julu, 2 di toru, gabi pitu ibam mai ipon mas, gigi mas, hudok ketualai sonon. Bolo moding na tuwe-tuwe tungbet tamu na may pon nai. Sotong tadi ko kamu isi. Sotong dibering panakwan no ni. Baulo na panakko pang igar-gare walang ikubur suku ni ipon na 5 pang hali 2, bitu, hali nason narohana kan. Begitu dah. Baru songon ini terjadi di tengah-tengah ni ngakangul di solma. Alah portibio depe. Namar laku di tengah-tengah ni ngulut tahun. Maka dokon dungo jaga supaya setiap orang mampu menjaga hatinya, menjaga dirinya di masa pertentangan on. Alah ni orang murah-murah sitik, orang murah-murah muruk. Ay mau jolma murah-murah muruk. Murah-murah urus si bulisi. Unang ipacik kamu ro muruk tu dirimu na gabi rondo si bulisi. Nate.
Bolawa mang alang-alak ko naman na murukoni namusik. Nan binang oto namang sialangon di dahdo ti. Arang dosong oni tiki merkuri yaw. O tarsonggo dari dokonyaton. Awa mang molo sumerbeda itu amata ganu pari. Tak tahu pakai lalak di mana. Bah, enak tubuh hari naton rakku. Hati. Habe para di kami sudai. Jago musik meridi. Persolo musik. Ale may dokon. Tak tahu pakai lalakku. Nah, hata nana suta buri tu pakai lalanda. Tak tahu pakai lalakku. Molo sumerbeda gua nu pari tu amat takwin na bah. Suatu tertekan amat ton narwa. Hati. Daw. Iko gabi hita matong akamanginang siwad dami. Iko gabi hita matong damang dainang mololam gudang binigi hatan di bata. Iko nam hita matong gabi sifat dungoy. Dang si dungo behita. Ya. Hita mana sifat dungoy. Hita mana sifat mudai. Hita nama si leonak kana denggen. Jalai du panggil turpuk tahun. Asa dungo hita saluda. Amin martayang mahita. Mauliate marohana mi diho Tuhan di bagasan manugoton. Ngasun hatam hutang yok kami. Ido tutu Tuhan rikot do hanguluan ni portibion, hinauli ni portibion. Alai salpu do tutu saluhut nai. Songon parsalpu ari-ari. Na wulus sami di ngulu nami. Lengsero saluhutna sian haulion tu keruntuhan jala ido na masa dingulu di portibion asa unang portibion nama cai hari kotok kami alai tong do ikut jaga kami dia porsion nami tong do ikut dungo kami dingulu nami namar Tuhani asa moloro pe akana masa dinguluon ro pe akapar sahiton ro pe hudan haba-haba ro pe hagaoron ro pe parmusuan ro pe parporangan ikon dungo hami pasal hotot diri nami tuho. Nunga tarida itu hadi ngulu namion di portibion bori tutuak kana masai mabalilu hami mabai mapar rohanami say ulur hami matdok sedia do pangurupio Tuhan beli Tuhan bodo hai matdok di dia do oleh Tuhan bolo masa dia kasih songonon jala bodo hai matdok say jaga bahami Tuhan bolo masa akaparu kilo dia siang ano. Gudang Tuhan. Kusorau kami tuho dingulu nami. Jakata yang nami be. Ala ni biar ni roha nami. Ala ni tahutan nami. Hai margo gudope. Haporti bino sipata. Roh tu pikiran nami. Gabi sipata holang gogon di portibio ku pangasaw kami. Holang hagogon ni arta para binotoan no pangasaw kami. HP salpu doi saluhna. Salpu doi siang gulu nami. Halanya li Tuhan. Tunggu macai gemos depan hidupan nami. Jaga mahami di ngulu namion. Marsi hoho mahami Tuhan di ngulu namion. Ay naro matikim. Lahu paingot to portibion dia kana masa. Asalam takas wilala hami. Dang portibion habe nang inganan nami. Alai surgo. Haluaon. Napinarademi di hami. Ido gabi padak si tujuan nami Tuhan. Sahat roh di ujung ningulu nami. Tuaka ne tutua nami. Tuaka opung. Nong marumur salam tabay umur nasida.
Tabai hai pason nang gogo daka na tua-tua nami. Asa totong Tuhan makirim na sida daka asi da tolong ni roham. Nang dihami saluna Tuhan, tabai dihami akalas ni roha. Malatung pero Tuhan songgop, satokin akaparsahiton parukilon, hagaoron. Say homa totong Tuhan hutup pami. Pasu-pasu maka ganap ulaon ni ruas ni huriemi. Akan amarsahit Tuhan, say homa na mga lehon na malumon. Alimin silalahi siti bonur borus yanipar, nyo sintualum benturuan bortasoit, nyo sinaga borus sinambela, halamon si majutak, anggun boru manik, nyo si mamora boru pajaitan, halason tapubulon, nyonya tapubulon boru si majutak, nasidang nasidabe dirawat diak ka rumah sakit. Di nama ragam rumah sakit narong di Jakarta. Hale Tuhan. Leo maha malumuto nasida. Suang-suang niak karwas ni huriam na pemulihat diak kabagas nabi. Naso hagwarak kami ganun marsada-sada. Pasu-pasu manasida Tuhan. Asa totong Tuhan makirim nasida diak kamalumon. Na pinasa mi di nasida. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Molarong akarwas mi di bagasan parukilon, tumatangis, alanak kanama sa dinguluna, ditadik ko nakakeluarga na sida be, apuli mana sida. Pasu-pasu manang akasude, kegiatan pelayanan, di tonga-tonga ni huriam haka bebe Rawamangun. Tarlumobi ditikin na jonok, natal na nang sipatu paon ni huriam. Mangido hami gomos, asa totong boy mardalado denggan di basalas ni roha. Alay tung takas itu tuhay mangido, tung padaw ma pandemik COVID-19. Pamalum matuha portibyon, pamalum ma Indonesiaon, pamalum ma hutanami luat nami Jakartaon, sian COVID-19. Asa sude boy mulak, tuaka ulaon nasomal hulahami. Atau ngali tuat jala debata nami saat di homa ngulu nami. Saat di homa acara nami pukul 10. Tinapapor hato pardita nami dok mangucakon. Asa totong bui mardala do tingkan. Marti anakmu Yesus Kristus martanya kami. Amin. Dia mau kamanami nanami. Mari di mahita hut pa pumupiliata na di bagas gerejon tapasa matu jolo na live streaming dia kabagas na ta baima transferan marite barcode narong di hitabi. Mari di mahita.
Jongjong mahita saluna. Tatangnya koma peliata tua dopan di batamar tangi yang mahit. Ale di batama nami na di banua gijang, odo harawan ni salu silele hona dingkan. Dohot na sa uli basa na mauli utus. Upasatay masyan na nilahon mituhami pilihan na mituho. Sa jalo may gabi guwap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa para siya kami pilihanon. Patimbulhon harazommu, itong atongan di huriam doho di portibio. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gurang di sile oleh omi tuhami. Asalam bergirahay madok moliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dasar. Alea manamina di banua gijang. Saya pinarbadia makwarmu. Saya Roma harajon. Saya saut malam manirham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami sama panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami toge tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo mulak mahamu di besar dami. Jalo hamu mapasu-pasu saat Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramati Tuhan di bata mahu. Di sodakot Tuhan di bata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di ropakot Tuhan di bata mabohina tuho. Jala di pasor homma damena tutodim. Iya. Jadi di hamok kadamang dainang hamisian namangula pakobasyon manugoton minggu manugoton padita liturgi pewarta doh panitia Natal pemusik song leader do multimedia do sudah kado ngaperhubas madot kita selamat hari Minggu madita saluna Tuhan Yesus memberkati. Oras. Sai horas jalan